Dobar dan i dobrodošli na otvaranje 6. sezone Književnog kornera. 45. po redu, tako? Okupljanje. Da. Ovo okupljanje smo odlučili da Goran i ja pričamo što manje, a da damo mikrofon i glas novim pjesničkim glasovima iz našeg grada. Da ja poželim dobar dan, da kažemo razlog zašto okupili mlade perspektivne pjesnike, da jedno bi više objavljenih knjiga. Zato što smo 25. marta 2023. okupili na brzinu neke autore koji su dan danas ovdje. Svaki je Tržan bio prvi gost u drugom književnom korneru. Pa smo odlučili omaž napraviti tom prvom našem okupljanju prije nego krenemo na maratonsko održavanje književnih večera. A između ostalog, zbog toga što mislimo da je važno dati novim glasovima prostor da pokažu šta to oni rade i kakve dobre stvari oni pišu. Eto, toliko za sad od nas. Ja ću odmah prozvati dva autora, jednu autorcu i autora, da nam pročitaju ono što su pisali. Prva neka bude Amina Buluć, koju poznajem 10 godina i koja je, osim što je pjesnikinja, i jedan ozbiljan akademski radnik. Dobar dan. Osjećam posebnu zahvalnost što imam priliku govoriti svoju poeziju danas sa dragim kolegicama i kolegama. Hvala Književnom korneru na istrajnosti, trudu, organizaciji pozivu, naravno. Čitat ću vam nekoliko pjesama iz svoje stihozbirke Podrhtavanja, koja je objavljena krajem 2021. godine, i par pjesama iz rukopisa u nastajanju. Prva pjesma je iz zbirke, nosi naslov Zviždanje. Čuli smo glasna pucketanja iza granice. Kao grane i grančice, kosti i koščice, krckale su ruke i ručice. Sakatila nas je sloboda, bolna i bludna od moći, obezglavljena. Zviždala je ispod fantomke himne naroda koji su je ujarmili. Silovito obrušavala se na nas, teška i ukočena, poput trupla okužena, tuđa i čudovišna. Sljedeća pjesma je iz novog rukopisa, objavljena je na portalu Čitajni. Specijalna akcija. Rat dolazi u vaš grad. Pompezno najavljuju njegov posjet. Svuče vas u podrume i odnijeće dan. Trajaće tek toliko koliko je potrebno da vam iz očiju iscrpi naum. Njegov će strahostrasni zagrljaj priječiti umjereno disanje. Pod ratom se mora živjeti na dah. Rat dolazi i u vaš grad. Čujete njegov topot. U temeljima doma već stoljeće mirom tinja. Gradovi će u plamenu ugušiti nebesa, pragovi će izrasti u granice i zapinjat će vam za noge sa žaljivi pogledi stranaca, što ispijaju vaše suze da očute sopstvenu krv. Strah vas ščepava za grudi, a vi ga hvatate za vrat. Sad s njim kafu ispijate i spavate. Ni s ratom više ne progovarate. Odlazite od sebe dok se u vas useljava. Vraćamo se zbirci. Jedan tematsko-motivski zaokret. Čitat ću pjesmu Ofilijama. U bistroj vodi lješkare modre mačuhice. Ustrijepila ljepota nadražuje oči. Albasterno tijelo Ofilije utihnulo je od svijeta. Spavaj, Ofilijo. Iz nečijeg srca nikada neće nići rutvice. Ljubav nije prijetvorno lice tvoga gospodara. Domacao ljubičice neće sagraditi njegovi drhtavi prsti koji će te ovjenčati krunom od pratinčica u pokori na glavi da je nosiš. Strkiva usamljena u ljubavi. Spavaj, Ofiliju. Niko neće nahraniti tvoju djecu gladne majčine sreće. Svojim suzama ih nećeš napojiti.
jer od sol se žeđa. Stranim svijet nećeš ugrijati zagrljajem dok im samoću predaješ u zavjet. Ne rađaj grešnike, spavaj, Ofilio. Neko će ih već zatrovati gorčinom koju potajici namjesto njih ispijaš, dok se kruniš poput tamjana čiji miris komeša se u prazninama svetog. Spavaj, Ofilio. Tvoj gospodar ne očekuje da se vratiš. On ne razumije govor bilja i ruzmarin su uvehli oko njegova uha tamo gdje sada pokojna žuboriš. I za kraj još jedna nova pjesma, neobjavljena, Pasija. Pasijao si sjeme krivnje u moja prsa i rekao čekaj, možda će se poput mraka namnožiti u hladu osamovine, poput jata s 1000 krila okružiti tvoju predaju. Čekaj me iako možda ne kanim sjesti u taj voz što vrletima vrline vrluda. Isporučio nisi sve činjenice, zatajio si gordost, hroničnu bojku žuđenja novog, zatajio si da istinama nikada nisi bio odan, da ni pred sobom svoje lice maske ne ogoljavaš. Kosi dlanovima sa sebe dok odguruješ nebesa. Obećao si možda da ćeš mi zakriti pogled od smutnje, stići na prave koordinate gdje stječu se odrazi svih zrcala svijeta. Darivao si mi oči prozirnim velom pod kojim krivica više ne činjaše se mojom. Izašao si na prvoj stanici prijetvornika, lažnih sapatnika, rukama bez integriteta usiljena smrtnika hvatao si za vrat. Rastezao si spokoj kojim trebalo je ponosno da vladam, razvukao ga na neprimjerenu mjeru pustoši u koju naselila sam sve utvare tvog odsuća. Grizle su mi kožu na mjestima gdje duša najprije počinje da truhli. Palile mi otiske stvarnosti i izmaglicama kadile sobe nijeme kažnjive privrženosti. Strugale imena s vrata, a s druge strane me dozivale da kročim kamo nikad ne bih pošla, jer za razum se držim kao za svetost što će me ostaviti na život. Hvala. Sada ću se moliti Dejana Tešića, našeg druga, pjesnika, prevodioca i kulturnog pregaoca, da nam pročita nešto svoje poezije. Dobro večer svima, hvala što ste došli. Ja obično uvijek imam naviku da čitam poeziju, napisanu pjesmu na ovakvim događajima. Međutim, budući da su u posljednje vrijeme iz nekih lijepih razloga osjećam 10 godina mlađe, sada čitam poeziju prije 10 godina. Spektakl. Buđenje plovidbe. Ploč ruma i cvile žužadi, muzika su koja opjeva krv sunca dok se cijedi niz bijele jarbole. Truplo broda okićeno je azurom, okrunjenim pjenom poput slave. Krici suštine snježnih krila zaglušeni su iznenadnim smijehom mornara. U procjepu nagle tišine nastale potom zvoni snaga. Ta zvonjava majka je velikog pljuska vesala. Tek probuđeni njome vjetar sanjivo uzdiše. Otrgnut nebitku šalje nas još brže u neosjetni plamen. Kroz gole grane biva. Kako se uopšte bilo šta drži još na oku? Kako opstaje? Ne postoji tvrdnja koju je nemoguće opovrgnuti ili iskriviti. Ne postoji čin, namjera ili misao koju je nemoguće pokvariti. Drži li sve ovo u nekom malenom ekosistemu funkcionalnim stravična neljudska volja ili neznanje ili ludilo? Čemu i zašto? I poštedite me ukazivanja na izuzetke i njih mizerne časti. Ostavite nas na miru i neka mehanizam konačno utihne. Pod neonskim svjetlom ulične lampe zelenilo novembarske trave izgleda očaravajuće nestvarno poliveno melanholijom. A dok pada kiša kroz kulise smoga, sva tuga planete izgleda čišća, iskrenija i oslobađajuća, gotovo katarzična. I svijest o svijetu koji pati tiho, bez predaje ili nadanja, dozvoljava mi da dišem još jednu dugu noć. Suha zemlja. Trebaš da zavijorimo visoko sve zastave zapaljene,
neka gore na vjetrovitim visinama kao što će laži koje predstavljaju gorjeti u nizini. Trebaš, jer vidio sam dan samoće i stradanja i volio bih da im pobjegnem. Trebaš, jer me guši i ne da mi spavati ova mrtva mukla noć koja je opijena legla na hipnotisano čovječanstvo. Trebaš, da budeš crveno moje zvijezde, da budeš ljubav umjesto krvi, da mi sijaš kao pobjeda. Trebaš mi da ne budem tek magla u općem sivilu, već da se podignem pod tvojim nemilosrdnim svjetlom, moja zamjeno za sunce. Obnovite domove. Pročistite temelje, očistite zidove i podignite noge. Nadogradite spratove, uglavite vrata i prozor. Krov čvrst i dobar napravite jarkim novim bojama, sve ukrasi. Sobe dobro rasporedite i udobno se namjestite. Da mnogo svjetla uvijek ima jako važno. I uvijek da sigurno i suho je. Novim svježim duhom, novom mladošću, snagom i nadom do kraja ispunite. I drugom, a najprije sebi, nikad zlo ne dozvolite. Vječnost na umu imajte. I samo jedno svi skupa za objedom svaki mislite kako dobri, jednostavni i pošteni ljudi da bude. Pogreška. Oko vatre smo igrali svu noć. Pokidane stranice neuspješne prošlosti nestajale su u dimu. Plakali smo zbog njih zadnji put. Gorio sam s novesnom vatrom. Moja malena zvijezda žudila je da se utopi u nebo, no draga stremljenja uspješno sam obuzdavao. Dolazi s neba i došla je zora. I plesovi kroz rozderanu tamu postadoše posljednji na granici sjećanja i mašte. Zar griješim ako kažem kako imbecilno izgleda sljedeći dan nakon dobro proživljenog i neponovljivog prethodnog? Dokaži mi da griješim naredni dan. Budi slatka uvertira za još jednu strašnu valkiru moje buduće sjete. I posljednja. Sitna novembarska. Sa zgužvane svile sivila otrašeni blagoslovi neba rasuše se po nezahvalnom krajoliku. Mislim kako svi smo jedni, neponovljivi i sami u kalupu istih, paradoks nade i pjesničke strasti. Neobično mi što sve češće pronalazim smiraj. Gledam da ne težim, ali slabo vidim. Ma ne brini, nije ništa. To još jedan dan je samo, a ja plovim kud on teče. Ugodno je. Pada vrijeme. Hvala. Sad malo drago. Ono što mi je drago da si šutio dok se čita poezija, to je Starijoško kad događa. Pa nadam se da ne griješim. Sljedeći autor je najmlađi među učesnicima. Naš Luka Bošković koji priređuje jednu knjigu, pa ćemo primjen sa premijerno čuti neke jasne. Izvolite. Hvala što ste došli. Ja nisam još objavio knjigu zato što ovaj rukopis godinama uređujem, sređujem, nikako da mu dam posljednji neki oblik i sad čitati neke pjesme iz tog rukopisa koje se nadam da će ostati u finalnoj verziji. Početak putovanja. Rukopis se zove U predvorju labirinta. Početak putovanja. Ugašena vatra modre lokomotive, prigušena para dodiruje oblake. A on se udaljavaju i bježe, vijore se ka nebu plavome. Ostavljaju paru na izmaku snage, lebdeći promatraju kako ona liježe, među šišarke igočaste borove grane. Iz prvog vagona modre lokomotive izlazi strojovođa smrknute glave. Posljednji putnik izašao je prije stanice 2. Zaboravio je pismo slave namjerno ostavljeno ispod klupe, obgrljeno ostacima prašine riječ čestitog uspjeha vojskovođe, pokriše sjećanja na oduzete duše. Naivnih, nevinih, odnešenih u neočekivane zemlje sjena gdje progledima gledaju se oni zaboravljeni sa prve i druge strane. U drugom je vagonu modre lokomotive gasi se sijalce iznad knjige ostavljene. Prekinuta, ni zategnute kanape, obgrljeni vrat ispod smrknute glave spušta se. Spušta preko stranica knjige. Preko rečenica prekinutih prije tačke spušta se kapa i pada na tle. Mirno,
spokojno, bez inercije sile. Milovanjem vjetra putuju istrgnute strance, preko prvoga vagona, preko modre lokomotive, otiđeše preko kraja šina, preko litice, na kraju puta nije bilo posljednje stanice, nije bilo odakle početi putovanje sljedeće. Sljedeća pjesma, Pehari od tulipana. Iz zemlje niču pehari šareni, latica boje sjene razočaranog oca, latica boje svjetla ugašenog semafora, latica boje pepela zabranjenih knjiga, latica boje kap krvi čovjeka obišenog, latica boje užeta na kojemu on visi. Kao i latica boje lustera u kući djetinjstva, odnosno nekoliko zidova i razvaljenih vrata, latica boje tišine nakon palih granata, kao i latica boje zaboravljenih snova. I boje onih snova ugašenih u papirima, i boje onih snova ugašenih u peljerama. Iz zemlje niču pehari šareni, iako kiša jedna te ista pada, iz jednih te istih oblaka curi voda u laticama tulipana. Upija otrov iz njihovih boja, prošetaj baštom otrovnih pehara, proberi onaj jedan za kojim si žedan, iskapi kišnicu među laticama skupljenu, popij otrov po svom izboru, samo otrovan ćeš tražiti lijek. Sljedeća pjesma, ljudi koje samo jednom sretneš. U kupeu voza do kraj prozora prolazi prizor plavog jezera, žena lila šešira širokog oboda pod perjancom pera paunova ulazi. Pred tobom sjedi i zapazi u ruci knjigu pozamašnu Bibliju. Najdraža mi je, kaže ona sjetno, knjiga Joba, pa pogleda zamišljeno, kao da se pokušava prisjetiti da li je sa njima riječima progovorila. Naučite ponašanje Boga, ne umiti dobro ko te stvori, već ko ti oblik bolji sklapa, mašinerija zupčanika oko nas, bez uputa sredstva čeka spas. Završi sjetu svoj ponudi, kolačić od ruža plavih, zagrizi, upozoriše usne roze, progutaj da te sačuva od magarca. Ispred klupa zapaljena cigara, preko puta prilazi momak, ispod kape sjaji se oko srebreno. Prikovano za uho, zašiveno, traži plamen, nema ga on, pita za cigaru i uzme je. Prisloni duhan usnama, a on zapali se i svijetli u mraku, zaokrene cigaru i uzetim dimom, pokaza na puni mjesec na nebu, pokaza na uho drugo, ono golo, i kaza da mu treba neko ko ruku svoju će do neba pružiti i okititi golo uho njegovo sjaju mjeseca. U šumi stabala, breza zazornih, odvojen od ljudskog svijeta, pripojen pogledima stabala, iz tunela izlazi bakrokosa djevojka. Krvavi stopala, probušenih dlanova, lijep li ovaj vijenac ljubičica, krasna li ova kruna đurđevaka, divna li ova tijara tratinčica. Pitate i pruženom rukom grabi tvoju, ne mogu više usamljena biti, govori, dođi lezi sa mnom u grobnicu Vetruraca. I za kraj jednu pjesmu iz epiloga, Korito. Pred ambisom stojim i gledam kao da je ambis prostrano more, na čijoj obali sjedim i kamenčiće bacam, promatrajući krugove na vodi kako se šire od onog mjesta gdje su more dodirnuli. Pred ambisom stojim i slušam, osluškujem glasove koji putuju, plove preko neograničenog prostranstva, miješaju se, mijenjaju oblik, odjekuju. Pred ambisom stojim kao da sam od ambisa odvojen, a ne kao da sam korito njegove rijeke. Samo jedno korito kroz koje zalutali odjeci i krugovi plutaju i plove. Pred ambisom stojim i govorim ono što ambis već zna, jer ipak samo sam njegovo korito i tom pritom neko manje kroz koje teku, odjekuju samo oni glasovi, plutaju samo oni krugovi, čuva rušca crnog jezera što ih propusti. Pred ambisom na koljenima klečim i vraćam mu ono što je kroz njega prošlo, a što je k mene kratkotrajno činilo. A hvala. Hvala, Luka. Drug Dejan Tešić organizuje već ne znam koliko, ali traje pofivno jedan događaj koji se zove Slovoglasje, na kojem pjesnici imaju priliku da čitaju svoju poeziju, da je testiraju, da vide reakcije svojih kolega pjesnika. I prije koji mjesec me pozvao da ja nešto čitam, iako nisam ni mladi ni pjesnik, a hvala ti. I
tu sam čuo neka nova imena, neke nove glasove i naredna naša gošća je jedno od tih imena koje sam otkrio na tom događaju. Iman Duvnjaković, molim ti. Ja ću pročitati par pjesama iz različitih nekih perioda. Počinjem sa pjesmom koja se zove Petrin Letec. Bog je mrtav i mi smo ga ubili. Njegove staci leže još na večernjem stolu, na put prema školi, u zvonima i očevoj šolji. Kako sahraniti Boga, umiruću zemlju? Kako napraviti sprovod taj? Kako sahraniti svoj život prije sebe? Kako sam sebe odvesti u raj? Sljedeća pjesma se naziva Kako je pingvin izgubio krila. Diviše se albatrosu i pljeskahu za nje. Albatros ne čuje od vjetra. Klijenor i burnjak običavaše ga zvati vidi, izvođahu vrtoglavi vratolomije po beskrajnom svodu. Bravo, velio pingvin sa kamena svoga, nijemim nebeskim tačkama. Kamo sreće da odigne noge sa poda i bude i on samo tačka slučajna na platnu. Ali ko bi onda mjerio cente zovojna trbuha od zemlje? Ko bi mu rekao odjeli niže, njegove ribe će ručati burnjak. U ostalom neko mora i raditi lijevci vrt. Sljedeća pjesma se zove Mi. Je li moguće biti bogatija za tragediju? Da li je samo izdaja i mrvljenje sebe u kategorije kao kesice čaja, iskustvo? Nešto što se dešava radije nego antidešava ono iza ogledala. Da li su smrti bez odumiranja tkiva iskustva? Da li se bogatiš njima? Brojili se kao ožiljci? Kako zaliječiti ove dijelove i isprati crvenu krv? Kako vratiti vrijeme nakon što masakriraš sebe i sebe i sebe? Da li zato krvare žene? Mi samo odričuće, mi nasilne žene. Sljedeća pjesma se naziva Aluminijska koža, slično krvava. Mesačkim nožem sam krenula na ruku. Da vidiš da prođe kroz neko. Aluminij nije samo koža, a ispod poteče nijemo kako vidje kod ljudi krv. Viri kost i tanak mišić. Ni traga žici, metalu i plastici. A šta mi je s noge? Lakše rascijepih kožu. I, kože ima. Aluminij je samo maska. Oklop, zaštita, kavez. Smiješan, strašan. Jedna malo starija. Uzešete. Gazim i gacam gnjevno po blatu. Proklinjem uboge Boge što te uzeše s ovoga svijeta. Više nema svjetla i nema zvijezda. Ovim putom me vodi samo moj oholi naum. Sve začulim ptakom i svega, samo da skujem svoj bijes. Bijestvo neće dotaći zemlju jer za tvoju dušu idem u rat. Ajde, pokažem Boga koji to čini, kojem je dostojno bikove klati. Niko sem ljudskih heroja za ljubav svoje ne diže mač. Veliš da lažem, da vidim krivo odrazne vesa u plavom oku. Reci onda, što oni znaju o smrtnoj ljepoti, o ljubav koja hoda na špagi, koja ne zna plivati, a u jezeru živi, što oni znaju o čežnji i patnji. Ljubav je Olimpas proste i jadne, izdaja puna i gnjeda. Grube poput šarpnela, da te uzeše da ih naučiš voljeti. Zamisli, želi voljeti ljudski, zamisli, želim lijeti. Još dvije. O vatri. Teško je vidjeti šta gori. Teško je razaznat izvor vatri. Ili drvo ili ugalj što čini ovaj plamen. Možda papir. Voljela bi da sam pazila više čime ga hranim. Ima svega. Sve gori isto. Homogeno. Sve to da se plamen razaznati ne da. I sad kad pitaš šta tu gori, sve? Oprosti mi, molim te, širi se na kuću. Prohladna sam, obraze žari, ovu kantu vode ne želim procuti od. Pušem, kontraproduktivno je. Opljunim. Ponesak pljunim. I još jedna. Fata Morgana, Fata Morgane. Ne, nisu se tekom si ploče pomjerile. Prosto sam od tuge načinila more. Kazom koji obično stoji između dvoje, potekla je voda. Svaka moja kriva zasjeca kotnu na novo. A ne znaš koje su matere voda. Kopnili smo životinje, sada na plaži. Tvoja od pijeska, moja od zlata. Nedostaje od sahatskih zraka. Fata Morgana, Fata Morgane. Za Marka Pašču sam znao da piše dramu. Imao je
Ona iznenađenje nije bilo malo kad sam vidio da piše poeziju, to je jako dobro poeziju. To sam otkrio zahvaljujući Facebooku. Tako da hvala i gospodinu Zuckerbergu, da Bog da crko, a ti ne pročitaj sve pjesme. Hvala. Ja pišem poeziju 3 godine, ovo je izbor iz te 3 godine. Zaklon. Sa proljetne sam glave pobrao 2 sjede koje više ne vrijede. Neka idu bez traga, svi će strahovi draga uz mene da izblede. Moja poezija je ljubavna sa rijetkim svjetskom. Zagrs. 4 po 4 mijene, čekam prazan i proziran, pa zasićen rasterećenjem opet ostavljam bez dodira. A ne postoji loše mjesto, izlika ni krivo vrijeme, sa tobom bi svugdje nesto, ali su usne opet nijeme. Sa tobom mi je vrlo svjesno da ruke hoće zgrabit brže, ne bi gristi nikad presto, usneti što svu slast drže. Zrnce. Znaš li ti da ćeš zauvijek ostati ista, ispod svega sjajnog što ne vrijedi ništa? Da se može sakriti, ali ne izgubiti, niti od zrnca što te vodi odljubiti. Znaš li da nema prijatelja nego samo srodne duše što se ne sjećaju, da su dani puni putokaza za staze što samo čekaju neosvjetljene na prosvjetljene, da se možeš daleko odvesti, svime se obuzeti, ali te ništa ne može oduzeti, da si ispod svega zauvijek ista i da povrh toga ne trebaš ništa. Budi moja, sve ćemo znati bez da kažemo išta. Zakon. Ne brini, ne foliraj, ne ustručavaj se, ne traži trenutak, ne biraj ton. Reci mi šta misliš o meni. Neću se uvrijediti, okviriti ti riječi u arabeske i mandali u zlatove zutkati svaki svoj dan. Možda postanu opomena, možda postanu uspomena, možda postanu zakon, himna i testament. Zahlada. Vodim te na piće kod malih drugara, imaju da biraš 7 okusa cedevite. Tu su pod hladom lipe, služe plastičnim čašama sa svježom česmušom iz harema, budu tu do akšama i ne možeš ni naslutiti kako je dobro znaju razmutiti. Blizu imamo klupu, brezu, jelu i hrast, ladi se na moj račun koliko ti srcu slast. Zanat. Baš hvala što pitaš, nedostaje imeni nove pjesme. Bez njih bude mi usamljen, ali rekao sam im zbogom. Imam drugi ljubavi i snova, želim da postanem moler, da me dočekuju s kafom, da me pamte, da me vole. Kad ti za koju godinu ko zna zašto i zaborava izronim, molim te slobodno se javi. Možda baš budem pravi čovjek za tebe da uradim štukaturu u vašem novom stanu. Vrat. Od A do B faze nema puno stepenica, ali treba ti 1,5 sata da uspužeš po jednu. Pa još 700 metara do te kuće, da li da padaš ili da nastaviš da pužeš. Nisi dužan ni životu moju kad osjetiš ljubav, povratka nema, sutra nije bilo, a ti jesi. Napunio 14, s osmijehom svojim putem, tek pijan ćeš da prohodaš. Zore. Volio sam imati 19 i svoju pjesmu. Tražiti raj kod Namika ili kod Ade i Malika ili Meši i Emira. Kad mi bude najbolje, moja ide sljedeće. Emocije. To nije sveto stanje, nego položaj kičme i organi kojima je pušteno da osjećaju. To je zadano stanje čovjeka, dugotrajna naježenost, euforija gospodarenja svakim centimetrom tijela. Koga god da takav dotaknem, osjećat će se dobro i dimovi enteogena sami mi neće oduzeti okus. A ter sam dopustio da mi razmažeš smrad po stolu, savijao se kao školjka centralno sa T10, ispravljao se i popravljao 90 sati za tebe. Ja u 900 puta nisam vidio gdje je to mjesto gdje se svjetlo izgubi, ne znam do koga je ili čega je. Treba mi 9 sati čistine da završim posao za sedmicu, onda mi nacrtaj kao sebi da ovo među nama ubijemo. Suspenzija. Toliko mi je jasno da ne želim da znam je li pad, udar ili kap. Nipošto neću da zaključkom zaključam ovo što se predamnom baš za mene vrti. Film što me drži budnim u suspendiranoj smrti, svaki dan mi sve više odobrovoljava život. Kriv sam za sve što je probilo tišinu, jer što se srcu snilo, to se i obistinilo. Zvuk. Prišli mi se od vodeni balončić, aplauz oduševljene publike svaki put kada povučeš tu nargilu. Jel baš mora da me trefi tvoja pjesma s prozora ili da te traži među djecom noći? Koliko dugo želiš da potirajem muk? Život sam bacio u čalavrntiju ruleta koja će stati kada stane mija. Srce mi je ostalo na jednoj vagi koja je pokazala da nije dovoljno. Ja sam niko, samo tišina za zvuk tvoga glasa. Kadar.
Gledam da kod sebe ponešto zaslužim čisto radi dokaza da je sve bilo uzalud. Ljutnja je gladna, traži od mene bol, svijetim se očima koji ne vide da sam kadar za sadaku. Ne postoji mora koja sam slao na tebe, stidim se misaonih svjetova, u zraku se ne osjeti miris njihovih soli, nego isparene suze što sad spremam za druge. Na drogama ljubavi haluciniram ratove, ne da mi na dobro, čuvam stisak koji ne grabi ništa, ali je moje. Osjećam bijes prema tajnom znanju zato što je odgovor da je potrebno dvoje, okrene me na zlo. Ja sam tuđe rane, sjetim se usnama koje neće da me riješi da nisam kadar za ljubav. I jedno danas, zove se Mir. Nije mi promakla tvoja mudrost, mnogo mi znači, nikada nisam sumnjao da si bolja od mene koliko blesavo i pogrešno. Hvala što sačuvala kooperaciju kada sam samo znao za konfrontaciju, zamišljam te na mjestu gdje ćeš da se opstiš, pustiš i nestaneš, možemo bolje od nijednom u 3 mjeseca. Znate kako kaže, podrška je važna. A bez podrške iskusnih kolega, teško se može neki napredak ostvariti. Da bih zamolio našu pjesnicu Ninu Hanjalić da nam se obrati i pročita pjesmu i šta god ona misli da je relevantno za godišnji početak. Ja, može. Naravno, ja sam malo kao i u medicini sam edukator, pa ja to malo prenesem i ovamo. Jednom davno jedna mlada pjesnika, a recimo ima 10 godina, napisala je: recite Nuri Haver da ide kuhat grah. To je bilo jako ružno i nekolike. Znači, vi ste mladi, naravno da poezija i poetski izraz se mijenja i zato imamo sve te pravce u poeziji, sve te etape i razvoj poezije. Ali nemojte nikad kolege starije ponižavati. Eto, to sam onako kao vaša maltene mama mogla reći. A ovo drugo što želim reći je, evo ova stolica prazna. Želim vas upoznati za one koje ne znaju da smo mi upravo izgubili jednog čovjeka koji je živio poeziju, koji je kao mladi pjesnik dobio nagradu Magdizdar 70-ih, ne znam koje, ne mogu se sjetiti koje godine, i koji je tako živio samozatajno, tiho, skromno, da uvijek je bio tu, ali čini mi se da jedino u ovom književnom korneru došao, kako kažem, do izražaja, davao podršku baš upravo svima nama. I zato ja naravno neću o sebi ništa čitati i govoriti, nego ću pročitati jednu pjesmu koju ću sutra na njegovoj sahrani pročitati, pošto vi vjerovatno većina neće biti, koju je on napisao prije 2 godine, a nekako mi se čini da je ona sad možda i najzgodnija. Sejo Durak je inače bio jedan misaoni pjesnik, duboko promišljen u nekom svom svijetu, a ima više zbirki poezija, a zadnja mu je Stanovnik. Ja sam je baš juče ponovo iščitala i baš sam je nekako još drugačije doživjela nego kad sam je prvi put pročitala. Ja sad ću vam pročitati tu pjesmu. I lirik je kuća moja. Imam kuću kao da je nemam. Doma nema, raspršio svoje čudi. Raspustio svoje loze, ugasio svoju vatru. Imam kuću pustopoljenu, prazninom se orobila. U samoći biće moje zarobila, da je čekam. Da se nadom strahu dajem, od prozora do prozora, od koraka do koraka, da je gledam iz nutrine bića, da je nikom ne dam. Nek je vjetri obilaze, silne bure i oluje, kroz nju takvu neka struje. I lirik je kuća moja, drevna, kao tamna šuma, vir u rijeci, trag u sjeni. Zaboravu se odala, kao da i nije moja, pogorjela kroz vjekove, u zaborav svoje djece uronila. Sad se jadni stvori ljudski među sobom krvlju bore. U neznanju ko su, što su, kuću svoju, kuću moju, pepelom zovu.
ima kuća, nije dom. Ni tu domu radost svoja, mada takva opstala je, u ruševnom stanju bdije, nadu gaji, oko sebe zmiju vije u tom nekom trenu, sada u vremenu jasno opisuje. Kroz sva doba, sve do ovoga, da još vrata ona ima na vratima, neznan zason što je brani od propuha i vjetrova. Život svoj sam u njoj svio. Svoje patnje u njoj skrio. Kroz odaje, kao poljem, kao vodom, kao brdom, korakom od tišine teret nosim. Starost svoju u mislima uvijek istim bit će bolje. I lirik je kuća moja, a i tvoja. Moje djece i unuka, toplih ljeta, hladnih zima. U njoj takvoj mjesta ima i za one nerazumne dok ništa njeno nije. Molim vas, dakle, voljela bi da se sjetimo njega i da eto ovo bude jedan pomen. Neplanirano sasvim Goran me prozvao, ali eto odmah mi se ideja javila. On je bio redovan ovdje posjetioc, evo ova stolica je prazna, večerac upravo on bi tu sjedio. Šta da kažem, neka mu je slava i vječna hvala za ono što je stvorio za našu bosansko-hercegovačku poeziju. Hvala. Mi smo planirali ovaj naš susret da završimo minutom čutnje i čitanjem njegove poezije. S obzirom da smo sad pročitali njegovu pjesmu, ja bih vas zamolio da prije nego nastavimo sa poezijom, minutu čutnje ili kako smatrate da je primjereno, odamo počast našem Sejadu Duraku. Hvala. Ja ću iskoristiti situaciju što nam je u publici jedna od, ja ću sud reći, najboljih pjesnikinja srednje generacije iz naših jezika, višestruko nagrađivana, prevođena pjesnikinja i profesorica književnosti Nadija Rebronja, koja je upravo objavila novu knjigu. Ja ću zamoliti da izađe i pročita nam jednu svoju pjesmu. Ja sam došla večeras kao publika, knjigu imam slučajno kod sebe zato što je Elvis tražio da je ponesem za njega. Mislila sam da će ovo biti program samo za mlade, ali Elvisu izgleda odgovara da me prozove među mladima, pošto on mlađi od mene još. Tek je izašla moja nova knjiga Fantaskop prije nekoliko dana iz štampe. I ona ima specifičan koncept, dakle prati dešavanje u jednom avionu, odnosno jedan avionski let. Na svakom sjedištu jedan putnik gleda neki film. Na sjedištu 3C putnik gleda film Beskrajna poezija. Kod gospođe Norme u sobi, iznad koje često nadlijeću avioni, ručam jesenju salatu pogodnu za meksičke kišne sezone. Na popločanom podu pronalazim Van Gogov seoski sto koji ima oblik suncokreta, sto kom su odsječene noge, jer je bio ratni invalid svih prošlih i svih budućih svjetskih ratova, svih prigušenih revolucija koje su znale da sloboda je razroka. Jedno je oko uvijek gleda u nebo, drugo u zemlju. Na tom stolu nekim pismom koje više ne postoji, urezano je pitanje. Šta sloboda nosi u naručju? Sveštenika, mačku, bojazan. Šta krijumčari u naramku nepomična preko granica ispod podzemnih hodnika? Da li odbačene ulične pse, svjetleće reklame ili palestinsku djecu? Pospanost ili život ukraden nekome. Hvala. Moj
Prvi gost na književnom korneru bio je Srđan Sekulić, drug, pjesnik, prozni pisac, nagrađivan, prevođen i ovako uvijek nasmijan. I ja ću ga zamoliti da izađe da nam pročita svoju poeziju i malo nas raspoloži. Hvala. Dobar dan svima. Ja bih se zahvalio Elvis i Goranu što su me pozvali da eto večeras budem jedan od onih koji će najaviti 6. sezonu književnog kornera i čestitao bih na ovome, jer ovo mislim nije mala stvar napraviti jedno ovako dešavanje za Sarajevo. To je Sarajevo, ja mislim, falilo. Oni su radili strašan posao, napravili 45 epizoda. Za ova, mislim, žao mi je što eto, mediji nisu više zainteresovani, što večeras ovde nije neko došao iz neke medijske kuće da proprati jedno ovako dešavanje. Možda neko i samo gospođa, ja vidim samo gospođu Selu. Pa radi. Da. Ja ću čitati večeras pesme koje nisam štampao nigde, koje sam pisao u posljednjih godinu dana i koje su objavljivane isključivo na internetu, dao sam ih ja na svom Facebook profilu ili tako na Eiffelovom mostu ili na stranici PEN centra Bosne i Hercegovine. FAP. Sad uglavnom žmirim na svet unazad, dok trolejbusom strujim pored ove male, nesrećne, no opet sjaktave reke. Odrekli su me se i lakše mi je vala. Više na trotoarima ovih zaraćenih ponosnih vukojebina ne ostavljam senke. Šetam bez tereta, svoju glavu klatim glavom tulipana, čitam ostera po klupama, mahalskoj kurvi u kafiću platim kafu, ona mi prouči neku molitvu, svetica prava. Fišekom piti sirnice hranim svoje dete, pod crvenim ko bulka od merhametluka i moralisanja, i za sebe ostavljam samo opnice od pistaća, lake ko papir, ko krila šeitana. Sad uglavnom posmatram svet kako prolazi unazad, a ja više ne idem glavom kroz međe, kao nekad. Navijam za FAP iz Priboja i sanjam da se zaposlim kao skretničar davno zaboravljenih tračnica. Druga pesma nosi naslov Kino i pisao sam je u jednom malom varoši srednjobosanskoj koja se zove Donji Vakuf. Kino. Miris smole i čekinja, sad, janj, drvna industrija, nebriga i mrtav san. Bagina strana odzvanja, sahat kule, gong, cirkular sječe suhi kruh, prokišnjava oblak, Pol Pot plovi vrbasom. Na kinu oglasna tabla, osmrtnice zelene, čohani miris slan. Halalio sam mu, govori svako za sebe, u glas, u pustoš, u još jedan neobran. Munadžat. Tu je rijeka, zelena i brza, i sa sobom odnosi laži u bestrag. Tu je i granica. Sa druge strane zeleni su u odrazu vode Srbija. Tu je i ta džamija. Kad kraj nje prolazimo, tad praktikuje munadžat. Šapćem Bogu, jer on ove što se na sav glas mole baš i ne čuje. Tako je svaki put kad idem u domovinu. I uvijek je tako lijepa kao da je prvi put vidim. Pesma Tama Ćumeza, koju sam posvetio jednom zagrebačkom pesniku Nikoli Strašetu. Onoj memli strani Biokova ne mogu pozavizdeti. Nije slavna kao ova koja ljubi dubine zenica svetih očiju. Ta memli strana Biokova gleda na Vrgorec i na Hercegovačke planine, balkansku sirotinju šćućurenu ispod senki minareta. Kako li je bilo Ujeviću Tinu da iz svog Vrgorca večno u susnežici žudi za treptajem oka modroga. Ta ga je memla rodna dovela u Sarajevo da baš na Bistriku upozna Tamu Ćumeza, praiskon buđi i hladnoće, ratova budućih sudbinu. Moja pesma Tafra, koja je onako dosta, ja bih rekao, sandžačka pesma, ja dobro skidam te naglaske, tako da ću je čitati, kako bih rekao, na jednom sandžačkom pazarskom akcentu. Nadija to dobro zna šta je Tafra, tako da Tafra. Lajali su goniči na modru vodu, markirali su srebrne repove pastrmki. Sa druge strane uzdizao se obrov, na njemu gusle i gudalo, dženabeti razapeli.
Mezar potih, nišan nakrivljen, tu leži pjesnik kao ep golemi, tafra u čaršiji, metar u ruke, temelji hadži Danušine džamije iskopani. Iz zemlje šikljaju minerali, i sjelom vodom uzimam abdest, gvožđi i čelik brane me od vas, u mihrab spokojan na rupju stanem. Pesma Iftar koju sam napisao prilikom jedne šetnje s mojim prijateljom Malikom Pašićem koji ovdje sedi i koji je čitao sjajan pjesnik Iftar. Hladna kiša udara pod srepovima viroznih uđerica, red dug kao glista crnog hašiša otegla se po sokaku uzrečica pa zvuči kao Amin Jarabi. Pristavljaju se kafe pred pucanju prazno. Somuni u papirnim kesama lebdeka s parnim utvacima, filđani džezvama pokazuju nagi polumjesec, postide se hanumica, amidža rukom ovlaš dodirnu mushaf. Samo čurekot i ja brojimo sitno. I još jedna pesma koja se zove Kašmir i koja govori o jednom turbetu u Kašmiru u Indiji, koje mnogi meštani tog sela veruju da je tu sahranjen Isus Hrist ili Isa, kako god je kome draže. Kašmir. Snimak je iz 1997. godine. Kraj turbeta Juza Safa u Kašmiru guguču pirgaste ptice, cvrkuću vrapci, pokrivene žene šapuću tabutu, čuju se oštri ezani i zvonca hindu monaha koje odzvanju od himalajsko kamenje. Sve nekako plavo i roze i proleće. Mnogi su živote dali, mnogi su se ratovi poveli, mnoge su majke kukale, ljudi zatvarani, žene mučene, maltretirane u odbranu njegove časti i slave, a sve je bilo tako pogrešno kako ljudima i dolikuje. Kraj turbeta Roza Bal u Srinagaru, u Kašmiru, podno Himalaja, u zabitima majke Indije, na mezaru Juza Safa, čitava je harmonija ljubavi i nade. Sve je tako prirodno i normalno, sunčano i sada je boja već zelena i čuju se vrapci i razne još neke ptice, a prati ih je zani, hvala Bogu da je tako, džazak Allah hair i amin. Hvala. Improvizacija od sudaha. Sarama trebale biti još dvije pjesme Hana Zeba i Dženeta Zapka. Hana je tek ušla u Sarajevo, a Luka će kao pravi kolega pročitati Dženetine pjesme. Pa ako Hana stigne do kraja i dobro je, ako ne stigne, možemo. Luka, izvoli, hvala. Ja nisam neki recitator, Dženeta mnogo bolji performans odradi, pa će prostit ćete mi ako ne bude toliko koliko bi ona tu uživo predstavila, pa ako nekad bude u budućnosti da upratite negdje čita poeziju, dođite da vidite kako njena poezija najbolje zvuči. Ja ću pročitati njene 3 pjesme koje su objavljene na Dunjalčaru, online magazin za kulturu. Generacijsko pismo. Pokušala sam ga složiti kao nešto blijedo, nešto čisto, nešto mehko. Spustiti u najdalji ugao svoga trupa i zaboraviti da stojećima prebiva tamo. Ponekada bi se prisjetila da postoji, ali pronaći ga u neredu znači uroniti u oštru tamu i slijepo napipati nešto lijepo u njoj. Obećavam, ili ti se kunem, da ću napraviti nešto bolje od tvoga miraza jednog dana, ali ruke su mi sada poput majčinih, još uvijek drhtave i krute, godinama stisnute u modre pesnice i ne znam ih opustiti tako lahko. Njena majka nije znala o svojoj sebičnoj svrsi krojenja, sa kojim zašiješ srce na rukav i ostaviš sav bol i bijes, ponos i nadu spretnu u šalu. Majka njene majke je pustila krv za ovo i mjesto suza prosuti za mrljama, naprosto su ih uporedili sa grimiznim makovima u pjesmi nekog bošnjačkog starca. Zato me je strah ostaviti pisani traz, stvoriti nešto vječno, jer ne mogu sašiti ništa bolje. Ništa što nije zamrljano tobom, ništa što nije oplakano, izgubljeno, pocijepano i zaboravljeno. Sljedeća pjesma, pripazim interpunkciju mama. Moja majka često zapitkuje, kao dijete, sa prstom uperenim u stvari. Namršti se ako koristim suvišno velike riječi, ali ne pita za prednostavljene. Ja sam majka i kćer, za njenu kćer i njenu majku. Što znači, ja idem u banku, ja čitam dokumentaciju, ja pričam sa strašnim tetama na šalteru, ja plačem nad krvavim koljenom, ja se durim usred markeha, ja kradem njene stare štikle. Što znači,
Ja sam dijete s uperenim prstom, a ona je nijema i uplašena. Što znači, njene riječi su ogromne i gladne nekog mekšeg majčinstva. Moja majka tvrdi da malo volim brata, ali ona je sestra duhova, kćer fantoma i nečija odstranjena tetka. Ona zna voljeti samo mrtve i udaljene. Ona zna samo mene, svoju sestru, svoju tetku, svoju majku. Što znači, ja te volim u ime 1000 žena, ali ja sam duh, ja sam mrtva. Ja sam sada tako daleko. Moja majka čita interpunkcija i moja pismena je puna škrabotina na marginama. To je nema smisla jer ja sam tako pametna, tako mlada, tako obrazovana, tako dobra majka. I ona zna da ja znam da ona ne zna bolje od majke. Što znači, ja sam tačka u sredini porodičnog stabla. Ja sam autor. Ja sam stvorila neku ženu koja nije slomljena iznutra, u 10 rečenica, u 20 tačkica, u 12 crvenih upitnika iznad svake od njih. Što znači, ja se pitam ko je bolja majka. Ja želim da te spasim od rata. Ja ću da te obučem u neku bolju, tuđu odjeću. Ja ću da ti kažem da te volim u suvišno velike i jednostavno besmislene riječi. Što znači, izvini, opraštam ti. Ja sam mama, ti si mama, ja nas ipak najbolje razumijem. Sljedeća pjesma, Žena, rat, žena, 9. mart. Sa krikom iza dvostrukih vrata, ispod titravog bolničkog svjetla, stvorci čovjeka je poljubiti ga u čelo, nježnije no bilo što do tada, dok metici vani pjevaju slavopoj. Zar su joj mogli uzeti sve? Ona je samo jedan redak u historiji i plaši se sebe sama, prije nego što privije eksploziju ljubavi, prasak svojih iznutrica, toplo meso u svoje. Ako kažeš da su njeni sinovi tragični, onda je ona moderni svijetac, čija je kruna od eksera i granata. Prikovana uz krevet sa probijenim venama gdje toče vodu u vino, gdje se tijelo lomi ko kruh, sa teškim suzama na zamrznutim obrazima, zar su joj mogli uzeti sve? Hvala. Hvala, Dženete. A vi što nama još ostaje da se zahvalimo prvo vama što ste čitali, onda i svima vama što ste večeras bili ovdje u ovoj vrućini i ja se nadam da ćete zapamtiti ova imena. Ja s moje strane i to zahvalnost, malo smo se iznenadili brojem publike, više od pjetnika. Više od pjetnika, ali žao mi je što na Vomgat ne treba da plakamo Hanu, vrijeme više ne možemo ubiti, pa moramo objaviti. Mi imamo naredni korner, već naredne srijede. Naš gost je Medin Kadić, 6 sati na istom mjestu. Dobrodošli.